L'association de la sous-région e fii fop, sukaaɓe on ɓe pari, woni Bagada Wonson, woni Big Soul 224, woni Aribo, wo non na Aribo tun dey, na Big Soul tun dey, wo non kadi e na Bagada Wonson dey, sonnaajo waawɗo yimude. Mi yiɗaa ko metti heɓa yiɗanɓe lan ɓen. Sister Binet, kan kadi mo tawa e programme on, memminen en pooɗa on, amana en ton, waɗana en la culture guinéenne. En nden ñande enen e Sister Binet, pooɗa memminte ɗon nden ñande. Hey, kamɓe woni ko woni ko hewtata Sénégal le 31 décembre. Honto ɗum watta? Stade Iba Mar Diop et le 1er janvier 2023. Wo fii fop, yaade on ɓe, l'association de la sous-région de Dakar. Woni ko no tewne tuma le 31 décembre et le 1er janvier 2023. Konto ɗum watta? Stade Iba Mar Diop. Concert de l'année, concert bienvenue, concert bye bye. Wono weley, ma wela, en are parenɓe ɓen, marenɓe ɓen. Hikka non ko hombo waɗa marenjo kelɗuɗo mo Lagine fof faala? Ɓeyngo Ela Sellu Dalen Diallo, Hajja Halimatu UFDG. Ho conseiller guinéen o Sénégal, hiɓe nodda e muraadu ndun dey, musiɓɓe amen. Minima non, concert on walay.